Mafhungo nga Rofhiwa Tshikovhele. Ndema tekwana huko tevela mafhungo pano kha Belran News. U vhanganya tshaka dzo fhambanaho dza miri zwi dzhiiwa sa nḓila ya u ita uri madaka a konḓelele tshanduko ya kilima. Naho zwo ralo, ngudo ntswa ya dzitshaka yo rangaho phanḓa nga Yunivesithi ya Vryburg i sumbedza uri u fhambana ha tshaka dza miri zwi nga vha na masiandaitwa kha u konḓelela gomelelo. Nga u sengulusa miri ya tshigidi na maḓana rathi u bva kha tshaka dza 48 dzo fhambanaho, vhasedzulusi vha ri u fhambana ha miri hu nga shanduka u bva kha u vhuedza nga tshifhinga tsha gomelelo ḽa tshifhinga tshilapfu. Tsedzuluso yo gandiswa kha dzhenala ya Global Change Biology. Tshanduko ya kilima i ḓo vhanga u tsela fhasi ha maḓi a fhasi u mona na shango ḽa Brazil. Izwi zwo ambiwa nga vhorasaintsi u bva Institute of Geosciences, University ya Sao Paulo. Vho sengulusa masiandaitwa a zwiimo zwo fhambanaho zwa kilima kha u vha hone ha maḓi vhukati ha ṅwaha wa 2025 na 2030. Tsedzuluso ya anḓadzwa kha dzhenala ya Environmental Monitoring and Assessment. Mapholisa vha Thohoyanḓou tshiṱirikini tsha Vhembe vho vula mulandu wa u vhulaha zwi tevhela u wanala tshitumbu tsha muthu wa mufumakadzi mulamboni wa vhuponi ha Muleḓane ngei Mvudi Park. Itsho tshitumbu tsho wanala nga mugivhela wonoyo wa Mbamulovha Tshifhedzi nahone tsho vhofhiwa zwanḓa na milenzhe. Mapholisa vho ri vha tshi swika vha bvisa tshitumbu itsho. Ṱhoḓisiso thangeli dza sumbedza uri ndi kale tshi nga ngomu maḓini. Ho vhigiwa upfhi mufu ndi mufumakadzi wa vhukati ha miṅwaha ya 19 na 21. Mukomishinara wa mapholisa Limpopo Lieutenant General Thembi Hadebe vho sumbedza u vhaiswa nga tshiwo itsho, he vha ta tshigwada tsha u ṱoḓisisa uri vha wane vhahumbulelwa vhane vha khou kwamea. Naho zwo ralo, mapholisa vha khou itela khuwelelo kha vhane vha vha na vhuṱanzi nga ha mufu khathihi na vhahumbulelwa uri vha kwame mapholisa vha Thohoyanḓou kana nomboro ya luṱingo ya 08600 10311. Muambeli wa mapholisa Brigadier Vho Hlulani Mashava vha ṱalutshedza. The police responded to a complaint and upon arrival found the body of an unknown female floating in the water. The sub-divers retrieved the body and preliminary investigations suggest it had been in the water for some time. The deceased, believed to be between the ages of 19 and 21, was found naked with her hands and legs fastened. A 5 kg meal bag filled with stones was tied to her legs. Further visible injuries included the removal of some body parts along with cuts on both feet. All relevant players were summoned to the scene. The body has therefore been taken to the Forensic Pathology Services for a post-mortem examination which will determine the exact cause of death. Akho guma ngorali mafhungo pano kha Belran News mthetshelesi ari na mafhungo ane vha tama ri tshi a tevhelela kana asala murahu vha ri founela kha 083 861 2263. Maṅwe mafhungo ndi vha vhuyela nao tshifhingani tshiḓaho. Nda lwa miṅwaha i fhiraho fusumbe dzina ḽithihi fhedzi ndi ḽone ḽi bvaho phanḓa khou endedza vhadzulapo vha ḽa Afrika Tshipembe. Mulaudzi Transport Service ndi khamphani yavho ine ya vha endedza u ya na u vhuya mishumoni nyendo dza kule na tsini hu tshi katela na u welekanya mikano ya mashango a tsini na Afrika Tshipembe. Ri vha endedza vha swika hune vha khou ya vho tsireledzea. Arali vha tshi ṱoḓa u bva nga tshigwada u dzhenela vhuṱambo vhufhio na vhufhio kha vha ri fhulufhele ngauri ri ḓo vha swikisa nga tshifhinga. Vha nga ri kwama kha nomboro dzi tevhelaho 083 227 0606. Mulaudzi Transport Service. No place is too far to reach. Zwino ri tshi khou amba vha nga vha sa ḓivhi uri masheleni a u tandulula thaidzo ine vha vha nayo vha ṱo a wana gai vha songo tsha ṱwa vha tshi renga nga ṱhoho lini. Belran Brands i hanefha tsini na vhone. Ri ḓo vha thusa u bva kha 500 u swika kha 4000 randa. Riṋe ri khou ṱoḓa tshiḽipi tsha muholo, khophi ya basa, 3 months bank statement na proof of residence. U bva afho tshelede i khou ṋamba ya dzheniswa nga murahu ha zwiminetse nyana. Kha vha rumele WhatsApp zwino 072 019 5843. Belran Brands ndi vha hadzimiswa masheleni vho ḓi ṅwaliselaho.